Дуьнен чохь цхьана саг ван веана, цхьана сагана, масала, хӀара хӀусам ю хьуна, хьо валлалц хӀокху хӀусам чохь Ӏен йиш йолуш ву хьо аьлча, дукха йоккха, ахка цунна ял йолуш, цунна мел болуш болх бу-кх цо цунна беш берг. Оцу кеппара мел хир бу цунна, бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шен бусалбаш оцу каш чу дӀа а виллина, и цо дӀаверзинчул тӀаьхьа, и шен бусалбаш къематде даллалц цунна чохь а эцо хӀусам нисдинчу санна ял хир ю цунна. Оццул чӀогӀа деза ду Далла гергахьа велла хилла волуш волу саги гӀуллакх дар. Иза лийчор далахь, цунна мара чу хьарчор далахь, цунна каш дахкар далахь. Цунна каш а даьхкина, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна каш даьхкина, цул тӀаьхьа оцу каш чу дӀанисйина хилла волуш волу сагана и ял хир ю цунна. Каш дахкар Далла гергахьа дукха чӀогӀа доккха деза долуша Ӏибадат ду иза. Тезет а вахана, велла хилла волуш волу сагана доӀа ламаз динехь цо, доӀа ламаз даллалц и цу меттехь сецнехьа, цхьана Ухьуд ламмал ял ю цунна. Нагахь санна и дӀаваллалц цо собар дахь, и шен бусалбаша кешнашка вахана, и дӀаваллалц цу меттехь и сацахьа, шина Ухьуд дала. Шина Ухьуд, Ухьуд лам Макка, Мадинатехь хиллачарна гина и лам, дукха боккха лам бу иза. Оцу ломал ял ю цунна Далла гергахьа, и шен бусалбаш дӀавуллучу меттигехь и хилар бахьана долуш. Цунна доӀа ламаз дахьа, цхьана Ухьуд ломал ял ю цунна, цо и дӀаваллалц цо собар дахь, шина Ухьуд ломал ял ю цунна. Шел хьалха Делан эхарте дӀавирзина хилла волуш волу сагана гечдар доьхуш хила везаш ву бусалба саг. Я АллахӀ, къинхетам бе ахь, шен лулахо хуьлийла иза, шен гергара саг хуьлийла иза, шен дай-наний хуьлийла иза, я шеца накъосталла лелийна шен накъост хуьлийла, башхалла яц, шел хьалха Делан эхарте дӀавахана волуш волу сага и Деле воьхуш хила везаш ву. Ахка бусалба саг сифат ду иза, бусалба саг куц ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: кхана къематдийнахь АллахӀ Дала ялсаман чохь волуш волу цхьана дикачу Делан лайна даржангахь лакхавоккхур ву иза. Оцу ялсаман чохь даржанаш ду. Оцу ялсаман чохь долуш долу даржанашкахьа и ша лакхаваьккхича эр ду цо: «Я Рабб, хӀара мичара даьлла шена, хӀун бахьана долуш лакхавели ша хӀокху даржангахь?» аьлла, эр ду цо Деле: «Хьан доьзалхочо хьуна дина хилла долуш долу доӀа бахьана долуш, хьан доьзалхочо хьуна гечдар дехар бахьана долуша, хӀокху ялсаманен чохь даржангахь лакхавели хьо». Шен ден-ненан цо доӀа дахь, цо цунна гечдар дехахьа, АллахӀ Дала и даржангахь лакхавоккхур волуш, и Ӏазапехь валахь, цунна и Ӏазап дайдийр долуш, цуьнгара Ӏазап дӀадохкур долуша, болх бу шен дений, нанний, доьзалхочо деш хилла долуш долу доӀа. Цундела массо а замангахь доьзалхочо шен дений, нанний доӀа дан дезаш ву иза. Дуьнен чохь шен дай-наний долчу хенахь цунна тӀехь долуш долу декхар хӀун ду? Оцу деге, нене хьажар, уьш шена оьгӀаз ца бахийтар, церан хьашт, церан гӀуллакхаш кхочушдар. Уьш кхелхинчул тӀаьхьа декхар ду цунна тӀехь. Уьш кхелхинчул тӀаьхьа долуш долу декхар хӀун ду? Царна доӀа дар, царна тӀера сагӀина хӀума ялар, царна гечдар дехар.